Na tukirikana na ntutonu cia kiebanton ciingi ni ati ntangurutano cia rungu gatagati ka gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi na minister wa urimi and growth Peter Munya no aithiite na mbere kuonekana nyuma ya MCA maria makuonekana kugwata mbaru Peter Munya kuga gavana Kiraitu Murungi nikakuruta imakania kiri maria makugwata mbaru Peter Munya. Riu MCA maria makugwata mbaru gavana Kiraitu Murungi nimeumeretie na kwithirwa makimenerie gikundi giki kingi. Muthuri murio kigatubecio ikibinya Dinyo narua antu babengi baringwa berigirite MCA ba kaunti ya Meru bagethwa bagomene NJCS Peter Munya uyo ni nyuma kwithura betite indu ntubo buturomba kuthithika ni nyuma musemano yuju kwithwa juitirwa na gitumi jutirwa ni waziri Peter aronyere musemano yuju tonya siasa uyo ni kuringana na Ayubu Bundi muchemani ujurea waziri Peter Munya araba tukithura na ju tukuya narua na MCA ba Meru County na rombere guteria igoro tha chioro gukuya siasa yinge mono ara narua MC Nkurukia 40 batongeretwe mutongeri obura benginde ne mbungi ya Meru Victor Karithi bombere gutirimana na bonekana bakimenye Peter Munya nekiri akuwethirunga county ingi ete atongeria ba county yu indi akinyande ne county ya Meru kukonekana kebra atongeria. So the former governor urare wa Meru Peter Munya CS wa agriculture ake ya Meru ethere akibwitha kia burako bwithia Kirinyaga burako bwithia Nyeri na burako bwithia pati ira ingi cia Kenya tutikwenda governor Kiraitu Murungi ethere akiona kwa madharau tutikwenda CEC urare wa mirite mantu ya agriculture ethere akiona kwa madharau na getha no guria Meru kandu baranaria na bagaraniria kenda antu betu bombote thuka kuka ngwenda kuwa na njira nkwe ngavana etu nawe sima no ntonwe kiongozi uro aikura ndene Meru County na ingwete gikinya bwana Munya rerare ngavana kinya wenende sima nimbi biotoma wita Tharaka-Nithi wita ngavana na chief officer wa agriculture na chairman wa agriculture bokara andinwe nduwa ya Meru wa change kidati siasa itukoromba ritangwe orokurita ritangwe Meru wakinya kubwithwa national government project ritangwe Meru orokurita Tharaka-Nithi orokurita Murang'a no kurita county nge cionthe ndene Kenya na ndi wendi wao kukeja kwithwa Peter Munya akeja na mantu jegi urimi na mwanka kurukira tongere ba county Meru na bwigu kurukira ngavana wa Meru Kiraitu Murungi nyamana mabisa bara bathuri kurungamira rwangiro urimi inkoromba Munya akienda wita mishemani yake aketa MCS musie na twete hotelini kana maofisini yetu kinyaka ya assembly na inyethri we waziri wa agriculture janete one ngavana na waziri wetu wa agriculture then nwe asoke one chairman wetu wa agriculture ora tu nwende ya assembly nikendeta members ya ithethri ba agriculture beta bari mantu ya agriculture itukwenda atongeria bawa giteyo na itukwenda kwera president wetu Uhuru Muigai Kenyatta nethere akimenya batu twe antuba Meru twe tayari kuritaniria na national government ngwe na otenya ntukwemwe twetikiria madharau ete kumakania inaya kethira ya umete na gitetera Peter Munya MC Ayubu augitote atongeria borimi bareti indi ni MC akiba kaunti Meru bareti nikenda boga matinajira karibo kurukira kiri mantu jegi urimi atiretete directors ba diputero urimi chief officer kana minister kana ine mode muntu wa agriculture waziri aretete MCA bonde ba Meru kenda mboberesa imbi bakuthithia mwaka ju twetete na akienda akomenya imbi birabia mbirete kwa bitigere na swasti la kenda akomenya ki mabandiko je uja kuija jonde imbi Meru yenda gutethwa nio thai erwangine ruru agriculture kinya MC bamwe barabathuri akiama kiria agwetanirwa kyo PNU baugite bo bariona ja siasa Peter Munya kuringa untu buria batikugwatanira nabu. I was elected on a PNU not to come to fight the government. I was elected to serve my people. So it's not about the party lines, but those who are here today. So it's prudent to tell the Kenyans and the Meru in particular that we have seen that this is politics being played here and we are not objecting anybody to come and play politics. If you want to come and play politics, resign, come on the ground, let's face each other. CS, please
because I'm elected on a ticket of your party, that is PNU, I want to tell you, please stop living in denial. Untubure MCA Ayubu ugite munya kethro agita atongeria babakairi ziri na araugire ageta eshimwa antu kwingi iria nande ekethirwa convenient kiriwe na ithirwe tena muchemani kethire tekirwa michemani ingi na kethira michemani ingi gekirwa bas nande uga we eya akeja direct ki wananchi nuntu nande kethira kugeria gwete MCA baraniria na bona abereze imbie kuthithwa na gwatuika no ikirwa siasa bas nande inya MCA na bongwetikia baigwa ground na naria akethirwa ari night endete na ngwichia we ukagitonoga ekira gitiri nandi ni kuona ketha waziri Peter Munya aketha gichokera ndene kaunti Meru kairi na gwite MCA baba na kethira kimuchemano yuju akethretete ngavana wa Meru uju ni kuringana na ure MCA baba bakwenda. Nkiripotra Weru Weekend Bita Muthuri Muriuki.